Добрый вечер. Бүгін сіздерге кешкі Алматыны көрсетем. Ночной Алматы дайынсыңдар ма? Бізде бүгін сходка машиналардың. Кеттік ал. Қараңдар. Айтуға ұмытып кеттім. Бұл жерде ең дерт машиналар бар. Японских один русский деп тұр қарандар необычный жигули шестерка үсті бәрі тату қарандар мынау манағы мен дым түсінбей ме васе дейтіндер шақыру камерамен ол берем өзім жүргізеді давай Вот это вот эмоция, да, вот охуительно, да, действительно. Много дыма, много дыма. Мало дыма, мало дыма. Мало дыма. Вот классика деп мне осыларды айту керек. А, не, сейчас ар. Міне қара, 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 қара. Қара. Вот, міне енді осы жол міне баққа қосылып жатыр. Айтсал, не дедің? 80 миллионның машинасын ал, либо Москва. Бүгін бізде челлендж бәрі жасырып жатыра наушникпен сұрақ қоямыз. Кеттік. Қос бауыр. Давай, басталды. Мен жақсы көресің ба? Иә. Тоқаласың ба? Иә. Тоқаласың ба? Иә. Тоқаласың ба? Иә. Жоқ деп жауап берсеш. А. Маған айқын болып тұрсың ба? Жоқ. Алай. Тоқаласың ба? Жоқ. Молодец. Айқын болып тұрсың ба? Жоқ. Мен заграница апарасың ба? Жоқ. Өзің кете берейін ба ертең? Иә. Молодец. Қазір кешке дала шығамыз, ә? Иә. Киноға апарасың мені? Иә. Бүгін ба? Иә. Болды. Енді мен кезегім, бастаймыз. Бүгін балдармен боди қалып келсем. А? Бүгін балдармен боди қалып келсем. Жоқ. Топ алсам болады ма? Жоқ. Аузыңнан то дегенде ал. Бүгін 35 мың теңге бересің ба боди массажына барсам? Иә. Қандай орыс қызды таңдаймын ба? Иә.
не ма, тоқа алып бересің бе? Жоқ, осы ма? Тоқа деп айтпа. Короче, осы күнге шейін де бір жер. Я. Мына айтам да, неге маған келет деймінде папа сана жерде отыр. Жоқ, мен балам сияқты бұл.